Taǧint amzi d ajenhar. Bismillah. Hata turim a yetma manaya ma. Turim min ɣasen dagi. Danin tig beqquyen. Danin tig. Afeǧǧaḥ da cwi wa. Ṣafi, semḥen da. Afeǧǧaḥ danitini wa semḥen kulci, ur iqqim ḥedd ikarrez. Afeǧǧaḥ cwi wa, xlin karrez, cnin danit xlin karrez. Itsemma deg lweqt ɣa lweqt ɣa umarsi tebda rrḥa. Necnin nessen ad wari ɣer ibeqquyen ur nessin. Nniɣ-as qa cwi ǧwar, ibeqquyen ad wari ɣer ǧwar. Wenni wa ijarrben ttsaqqurn yenna-s tifus. Wenni wa ijarrben ttsaqqurn yenna-s tifus. Agaɛzim lexwarar-ines itraja ɣendur ad iɣes. Agaɛzim lexwarar-ines itraja ɣendur ad iɣes. Allah inɛer baba-s d amunit n bezzaz, tamɣart n truq-nni s ur-ines yuzwez. Allah inɛer baba-s d amunit n bezzaz, tamɣart n truq-nni s ur-ines yuzwez. Rmed seg iwdan n zik, mux tmuden awar. Rmed ad tessned mux ɣas amenɣi mix yedwar. Rmed seg iwdan n zik, rmed mux tmuden awar. Rmed ad tessned mux ɣas amenɣi. Lmuhim aytma, ɣir ssiwreɣ dakikum, xecceɣ-d ɣa ǧa, ufiɣ-d aman n temɣarin teggent aɣum d yinnuɛt. Nniɣ-as i učma Ḥennu, ma tsewwa ɣa yejdi tsewwa yinnuɛt-nni, tenna-k tsewwa ddenya, yeɛni ur d-tkessi ci n cwiya. Zi sin d aẓem aqemmum d yinnuɛt, nniɣ-am ad ak-uceɣ aɣrum yeḥman. Nniɣ-as qa ɣa yedqer waci, tenna-k nucek. Lmuhim, aqcum aytma, ad tẓam d yinnuɛt, ɛad deg-s mux as qqan, aɣrum ad ixer. Bismillah, ad as-kkseɣ ad tẓam, axcij. Amin. Qa d yinnuɛt. Waru xas-sen iref waḥid icet siha, ha, iqa aɣrum turimt. Ha. Ur maci tqarreb kamira mizi, ad teḥma, ad texsi tebluka. Iqa. Dak aɣrum. Wila aytma Ḥennu ticet ccin teqqen lefwaḥ d uweṭṭa. Daniti uɣzi sin staf deg mbwaḍ, ha, deg mbwaḍ. Ččan deg-s aman, maci ur iqqim ḥedd ɛad yesteɛmal amiq yars s uqemmum, maci tebbaḥt. Maci ddikur d aṣebḥan. Mani mux kum-nniɣ ki ččan d ɣza g tmurt ibeqquyen. Mux kum-nniɣ iwdan ibeqquyen tnin, Allah iɛemmer-as lɛa iwdan, tranquille, ddiwcin. Ad ijja bla mi ɣa tcummi rfwaḥ awi, wallah. Tessni rfwaḥ ticit zag-s ma, wallah rɛint. Daniti xeṭṭreɣ daɣ ɣer tzubayt. Tafeɣ diha yaziḍen, tnewwacen rḥenni. Mac mi taf yaziḍ, aqt di tzubayt, amin, xuccat si waccan si ḍan ami d wamya, neqqas qa yetnewwac. Daɣ ijj n temɣart meskina tezdem. Iqit. Lmuhim, ufiɣ ijj n temɣart tezdem-d. Teksi-d ikeccuḍen n uẓɣem. Teksi-d ijj marka n Ɛerbi, qqaren-as d yant. Ufiɣ bedd dɣa meskin, ssalamu ɛlikum, ssalamu ɛlikum. Lak ad iyi-ṣewreḍ. Lak ad iyi-ṣewreḍ, ɣa ndegg dak icin Facebook. Qa ceggen di rḥebs. Nniɣ-as, lmuhim, tseqsiɣ tammin, nek tamurt-nneɣ, tamurt-nneɣ. Lmuhim, mara akka tessawal deg ibeqquyen, xuṣuṣan mux kum-nniɣ. Ina ɣi yeǧǧan nḥita, xas ssawalen d ibeqquyen-nsen tsemma puro, as-teqqaḍ ya Rebbi lɛalamin, jrid as-nettṣennaḍ wa. Maziɣt teckel, wallah. Iwa, lmuhim, ruxa, acaqi ɛad tewwaḍ niti. Ruxa, mara akka tafeɣ amya d wamya, qa di tudrin wa. Ixṣan cula bud ad ṭṭfeɣ abrid anicin. Mizi amya d wamya d tudrin wa idi. Ǧi tma yusi-d xedɛu taɣ, tcaya waniti, uxa d tudrin sa xuẓ di sa xuẓ di sa. Qim taki. Ha, xeṭṭreɣ daniti, ɣa jum xananit, waḥsab taɣzara daniti. Ziɣ netta tcayen neɣ d ameqqran nican ɣas leqmin xali Muḥemmed, mi isem-is ɣa yeǧǧin tiya. Aṭas abrid ugaɣ si. Wa aṭas abrid. Luxa, awayaɣer i yeǧǧan d awayaɣer purru, iqqas adugwa. Adugwa. Maca abeqquy iqqas adugur. Adugur. Necnin adugwa, abeqquy iqqas adugur. Tmaziɣt, min ma dags bezzaf n lmusṭalaḥat, d lemliḥ. Dani xeṭṭer ad ɛǧibum kan win ti daɣ agermam, tafeɣ daɣ agermam, maca agermam yuẓẓeɣ, ur gis waman, ɣa iqqnen dags ticin d uǧatin. Lmuhim, aytma, ufiɣ d ajewwaq itmun deg ẓḍenḍ. Nnas ma ɣa d-aseɣ ǧini, nnak-as ḍay ddenya niya. Mara ijja ti teṣwat, ti teṣwat, zam ṭṭariqa ma ɣas-itag, itmud deg ẓḍenḍ. Qqimet akidi. Lmuhim, aytma, xceɣ d aǧruḥ, Ɛizi Ḥasan, nnas ssalamu ɛlikum, nnas ma ɣa d-aseɣ, nnak-as ḍay ddenya, nnak-as wa, nnak gmin texsed. Madam ruḥ cumi s-naqac ɣer lmuḥtawa d amezdag, inna ddenya, inna kuǧi bu lmuckil. U taɛawed xs cuma tessnem ijj n ḥajet, bi anna nitni beqqu ma kum nniɣ, waɛyin ci ḥaja. Ur teggden ci zi kamira, ur ttsedḥin ci, ur ǧi dɛun fi wani, u d lmuslimin. Ruxa xali Muḥemmed, cek s tcayi mi qqaren d aɣzar. Aɣzar. Ih. Iwa mliḥ, ad ig Ṛebbi lbaraka. Ruxa cek tmud, min deg dama tmud deg ẓḍenḍ. Deg ẓḍenḍ. Qaẓad bac tsemma, tmam ɣas deg beɛda, ha? Deg ẓḍenḍ, ha, tzewwaq. Ruxa wenni tzewwqet fir wenni barken, yak? Qaḍa ur haqqa, hati qa ssbaɣ. Ssbaɣ, yak? Ssbaɣ. Iwa. Hati, azegzaw deg-s azeggaɣ. Xelṭit. Xelṭent. Wa ddwel taberkant. Taberkant. Aywa. Ddan ay deg-s azeggaɣ, weḥd-s tɣima tazuggaɣ, ulac tberkin. Aywa. Wa ruxa ikul ijma, iǧi deg lḥarabin. Iǧi deg cacit. Cacit. Ye? Iǧi deg tiqrabin, iǧi deg indwan. Aywa. Kul iǧ min ideg. Min ideg. Maca dayt lɣella deg cacit. Aɣlabiyya deg cacit dani. Cacit, cacit, deg-s ṭṭriḥa, deg-s uḍrin. Deg-s nmarka tɛawed deg cacit. Nidda tazgart amya qqar-as uḍrin, nidda mdewwar amya qqar-as ṭṭriḥa. Ṭṭriḥa. Allah yerḥem lwalidin. Maca ṭṭriḥa yersen ur d-uci tmenza, tmenza dayti tawin ar Tiṭwan, ur d-uci stehlaken talitin. Yak, ur testehlak. Dayti nta xeddment da, ssaɣent, ssaɣ imectariyen, tawin ar Tiṭwan, tnewwacent, tzuzent s ttaman. S ttaman. Deg-nas leqḍen. Leqḍen n yaman, ifiran n yaman iḥettawen. Aywa, izewwaq, izewwaq. Allah yerḥem lwalidin. A xali Muḥemmed, ruxa ziɣ deg ẓḍenḍ maci txeddmem, tgeggem ruxa waniti. Waniti mu ɣas qqaren. Iǧǧeg, yak? Xas iǧǧeg. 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 Maci ma ad kemmrem waɛd, ruxa txeyyaḍem s isegni. Ruxa ad kemmreɣ i ddwar ar danitin. Ye? Ad tḥedda. Ad tḥedda. Ruxa nta txiḍ ad tḥarabt. Ruxa tgedda ḥaft ruxa, yak? Tgedda iḥarabin. Iḥarabin. Aywa. Waxa. A xali Muḥemmed, ṣṣenɛa ruxa n deg ẓḍenḍ. Ɛad iqqim ḥedd ixdem-it mliḥ, neɣ ara ḥar tneqqes? Xeddem qa liqtiṣad. Ha, Allah yerḥem lwalidin. Qa ma ur d-iɛic ɣir zeg-s. Zeg-s. Ɣir mu ɣad asi. Maca luxan seg wami tnuqaɛ deg beqquyen, qa ci beqquyen aṭas di mukan i tekkiɣ. Tafeḍ deg ẓḍenḍa tmudent iwdan-nni iǧan d imeqqranen wa. Yinni ǧan d imeẓyanen ccabab-nni niɣ min walu. La, xli ccabab xeddment. Waxa ccabab. Waxa ccabab. Yaryazen wa niɣ timɣarin? Timɣarin la. Timɣarin la. Sima tcebbaren. Wa zeg wamezga, neɣ taxun garawa? La, amezga, ajdad-nneɣ. La, ajdad-nneɣ timɣarin ur tmuden ci deg ẓḍenḍ. La. Timɣarin da, min uɣbar ggent timeshar. Taceṭṭabt. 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 Ya, di sɣus, di senqacin at waya. Aywa. Qqant daytin gdud deg tmudent tizarwin, mi zent-txeyyaḍ tanitin, qa tazra. Tazra, ye. Tazra. Cin qas at waya ɣer tza. Za. Ye. Ini tmudent tizarwin, tmudent kulci. Aywa. Fehmet? Tayti qa sebɣit. Sebɣemt i ruxa deg ẓḍenḍ. Aji semḥ. Ruxa aytma, ṣṣenɛet amudi n deg ẓḍenḍ deg beqquyen, ɣas ttarix d aqdim bezzaf. Wa ɛawed wayen ur ǧi d ayen deg beqquyen wa, wayen ma xtwaxa g Imsaman, la xtij n Ɛarifiyen, aṭas di mukan i ra tmuden deg ẓḍenḍ. Waxa cin gayt waya ɣer ula wid ma tafet cin usra, neɣ cin tcaɛ, deg ḥedd itmud deg ẓḍenḍ. Walakin ruxa ṣṣenɛet tanitay, ṭṭraḥ d neqqes, xuṣuṣan annahu ccabab-nni ǧan d imeẓyanen dinna tamya, yemken ruxa ki tcaya muxi nna xali Muḥemmed. Inna-k a weddi d ccabab imeẓyanen ɛad xeddment, walakin g tcurat nniḍen tafeḍ ur t-ixeddem ḥedd, qlil inni ǧan d imeqqranen wa. Nta ṣṣenɛet tanitay ǧus qa tmud deg ẓḍenḍ xuya, wa nella. Deg-s tamara bezzaf, u deg-s waxa tsemma, deg-s cin tiqniyat ixṣa ad tent-itbeɛ bnadem, ixṣa ad tent-issen bnadem, bac ad iwar tsemma muḥtarif, zi sin bac ad issufeɣ tili lmentujat-nni d-issufeɣ tnin, ad irin tibbaḥin. U d ayen i t-ttaẓ akk aytma Irifiyen, ma imaẓ ḥedd Cuf ǧǧaḥen ci ijjen isnuza ṭṭabucen deg ẓḍen-t, d aḥrafen deg ẓḍen-t, d anduden deg ẓḍen-t. Waxxa u ɣar ci deg-s lɣaraḍ, tsemma u tiḥwaj ci, ad t-iseɣ, ad t-ij d ddikur gi taddart niɣ min, imi bac ncejjeɛ neccin ifeǧǧaḥen ruxa niɣ ibeqquyen-nni niɣ d awan arifen marra gi ixeddmen marra kan ṣṣenɛat, bac ad ncejjeɛ u semmḥen ci teqqim lebda ṣṣenɛat tatriti. Mizi d ṣṣenɛat neccin irifiyen jdid neccin, ixeṣṣa a xas nḥafeḍ. Ruxa bac ad tessnem ay aytma d suytma, imi qqaren deg ẓḍen, s lluɣa lɛarabiya qqaren-as plutôt ddum. Bac ad tessnem min d-ɛniɣ, raḥet f Google, ɛayem din ddum, ad tessnem min d-ɛniɣ. Qqaren-as deg ẓḍen. D ḍamut ibeqquyen, meɛruf netta deg-s, inna deg-s bezzaf tacejjart n deg ẓḍen. Ɛad mujud a xali Muḥemmed deg ẓḍen mliḥ? Maca ixeṣṣ ma neggur. Neggur Badis, g uɣzar n Badis. Yeǧǧa d usaɛ. Di ssayed i d-ntawi. Taḥma yegguj lḥir. Qa twali Badis ma yedda. Ya, yella qa ẓiɣ. Aywa. Ax twa nḥit ɛawed, mu xas qqan uɣbar, min mujud dinni. U tcemri cay. U tcemri cay. La. Teqqim am tazegzawt. La, waxxa tcemri, ur d-icin tcemri lemliḥ. La, tamurt deg-s n tucar. Ci ggur tayt g uẓru. G uẓru. G uẓru. Tsemma d agezḍen d ucar weḥd-s, d agezḍen d uẓru weḥd-s, subḥan Allah. Ɣaci neggur di hawa ddayen, tawi-t-id, am tazegzawt. Tlت أيام neɣ d yumayen gi taddart gi tirray. Ruḥent ɛad gi tfut. Aywa. Ruḥent ɛad gi tfut. Yeɛni ziɣ tamara deg-s tamara bezzaf. Ucennay. S tamara. Nqawet tgedda ḥraft, ad tsenzeḍ s 10 duru. La, ktar, 8 drahim, 7. Aywa, 8 drahim, 8 drahim, 22. Mu ɣati, xares walu. Ruḥ a xali Muḥemmed, bac ad teɛder ijj n teḥraft icten. Cnak ṣat n lweqt. Ur tekkac ki ḥraft. Yemken 5 g nnhar, yedda ixfef yeǧǧel, hadi 5 g nnhar u zzyada. 5? 5 u zzyada, u yedda ixfef. 5 marra neḥseb-as ɣa 20 duru icten tawi-d 5000 frank. Bac ad ten-id-ɛad deg nqez gina tami. Ye, tseḥ 4000 frank. Na yekmer bac d-yawi 4000 frank. Frank. Tsemma 4 euro. Aywa, ruḥ frank. Melmi d-gent frank? G lɛid. G lɛid. Lɛid ameqqran. Anu tiɣrant cway. Tiɣrant ci ḥaǧa, la stehlakent. Stehlakent, ni. Aywa, u nissaɣ lḥarab iqqas, lḥarab icwa. Lḥarab icwa. Aywa, ma nnisba cacit, cacit 35 dirhem, 70, Allah min 40 dirhem. Ɛla ḥasab ṣṣenɛat. Ayi. Ruxa, ad nẓer ci ḥaǧa ma ɣas deg idammen mliḥ. Wa qqar 10, iǧǧigen 10. Iǧǧigen 10. Wa n 9. N 9. Wa n 9. Tsemma deg-s 10 ifiran da. Aywa, 10. Wa titmux 9, mɣa tekkid asgi, walakin qqar-as ddwar n 10. Ddwar n 10. Ddwar n 10. Uma yettas-d 100. Xemsa n ticemrarin, xemsa n tizeggaɣin. Tsemma xemsa n tizeggaɣin, xemsa n ticemrarin. Aywa, ruḥ, yettas-d 100. Hay tiqɛuqa weḥd-s, tawi-tt-id tazegzawt, sebɣet ulac, teǧǧa ḥtta tazzaɣ. Ḥtta tazzaɣ, yak, tazegzawt. Tazegzawt. Aywa. Tazegzawt, txelleḍ pintura, tnayen tesɣar tizegzawin, ict tazeggaɣt, teffeɣ-d 100. Ḥmed, uɣac ddri deg rrwaḍi. Nec? La, la, nec tiriɣ gi Buɛeyyac, nec? Xak mi ruḥ usi deg ṭumubil deg rrwaḍi. La, usi-d x iḍarren. X iḍarren. X iḍarren, iy, x iḍarren. Kkiɣ-d d kant, ffɣeɣ-d ad ɣzar. D kant ma turid ar tccer ma tekkid. La, la, kkiɣ-d abrid, abrid wa. Abrid, abrid wa. Iy. La, ad ffɣeɣ ciṭ tccer, ffɣeɣ. Ɛaca Buɣembu. Ya zud ffeɣ Buɣembu, ncallah. Buɣembu, muhim, iqqat ɛemmi Ḥasan meskin xemsa wa, inna msafa xas, nnas beslama, idɛu-d akiday, iɛjeb-as lḥal wamek i ssiwreɣ, u nec iɛjeb-iyi lḥal, xeṭṭa zi min as-iɛjeb i netta. Xuṣuṣan amux d akum-nniɣ, bac ad tessiwred deg ubeqquy amya, tesri tamaziɣt, ibeqquyen tsemma taḥqiqit. Ruxa d niti yenna-k qad teffeḍ ruxa tsemma ssukkan, tejmuɛ ssukkan i waniti, inna-k ṣafi, inna-k d wa itkemmaren ruxa d udrin n čča n deɣzar. Nnas issin uxnid ma xas tarid, ɣa tagrira, ay qad tiha g ujenna. Qqimet akid. D axaṭer daǧi ttafeɣ d ci ḥaǧa, lḥemdulillah, d ci ḥaǧa ituma. Mara daɣ ituma urum, yeɛni qa zeɛma iwdan ɛad xeddmen d afeǧǧiḥ, ad ɣas nteẓẓun imendi, ɛad ẓẓun inat. Di tbarek Allah, ijj n rebɛa ituma, ci d akk ci d ameẓyan, ijj n tlata aqlan ḥitin, ijj n rayen d ijj n d akk ḥaqat, illa ijj n ayen ɛaqan d ijj d ameqqran, d ɛawina. Daɣ taɛzu tsemma d inti inat, kul ijj, kul lɛaila, kul usra, ɣas daɣ tmun-ines, teggen d amun d aniti. Turi ma yeqqar ci n ḥitin. Turi. Wama ad akum ɣad ijj n ddura, ijj n ddura tnuqa, daɣ ɣad ixer, g tuma ya ɣad ixer ad ẓan. Imi d asen-teggen d cca taniti, d ṛecca, imi asen-teggen d ṛecca, qiṭ, necni tɣa yeqqas d cca. Teggen-asen zeg iyaziḍen, niɣ zeg ijdiḍen. Qa imcumen ijdiḍen, xuṣuṣan ajdiḍ imi qqaren zuki, s-tespanyolt qqaren-as gorrión, yeɛni, wenni s min ixeddem i tuma, itnewwac-iten, izuɣ ci n tqquct imendi, niɣ ci n ḥajet, xa yesbeɛdar-iten. Daɣ kaɛzan msaken, kaɛzan, inat wa aqna ɣ ic ɛendrita, maci ɣa nẓar walu. Aqa waniti, nnuɛ waniti ṣṣunawa, qqaren-as ukku, ɛeddren-t s wari, nimti tu lḥal fi. Tmuden-t nni tiwdin. Ṣṣenɛt yemken ɛad aqtak beqquyen amud yinin wukku. Waxxa. Daɣ čča n deɣza, ṣafi, ffɣeɣ-t-id. Mara neɣza ɛemmi, ajemmaḍ-in nettaf d izi ɛri. Imi qqaren d izi, d izi s lluɣa lɛerbiya qqaren-t lfejj, niɣ ممر بين جبلين. Rux mara teɣzam daki da mliḥ ad tfehmem min dakum qqareɣ. Tura rux čča-yin i d-yusin g rwesṭ. Ssaniti d afus-ines nettaf d aɛratin neɣ jjbel-in, ssaɛa d amin nettaf jjbel-in. G rwesṭ-ines qqaren-as d izi. Iwa qa zayes uxi tusemma čča-yin d izi. D izi ɛri. Awar-n d izi nettaf-it gi kur amkan gi Camal Ifriqya. Tiri laṣel-ines huwa mux akum nniɣ ممر بين جبلين. Xa d izi n Budris, d izi Maɛda, d izi Usray, d izi Uknul, d izi, mux as qqaren, d izi Uzzaw, d izi Ččan, lmuhim aṭas d imukan qqaren-asen d izi, mux akum nniɣ qqaren gi Camal Ifriqya. Tura imluxa idura-yin qqaren, qaɛ d aẓru, uɛrin, qesḥen. Yin qqaren, lejdud-nneɣ ruxa ibeqquyen, ira tawin-ten marra x iḍan, ira ggwan s iḍan, mani ira traḥan, ira traḥan, ṭṭfen ɣer rebḥar. Ruxa mara nzewweɣ ammi, nettaf ijj n uduz, zi sin nettaf rebḥurat, nettaf Bumakṣuḍ, nettaf Lmarsa Ucerqi, nettaf Dara, nettaf Tara Mrabḍin, nettaf Bumejma, nettaf Trikna, nettaf uraḥ, akka sami nxeṭṭeḍ neffeɣ abad. Marra rebḥurat-inna yeqqnen, ira ǧin rebḥurat, ira marra tekken ruxa mux akum nniɣ ibeqquyen, ira ggwan s iḍan, inna ij ussa meskin diha, inna kra ixeǧǧa yan ṭṭqer, inna kra ɛebbu ṭṭqer x uɛrur, inna kra nṭeffeɣ rebḥar. Yeɛni kessin min ɣa ccin, min ḥwaǧen lmatryal-nsen, kessin-t s uɛrur, mac mi xeṭren ɛeǧǧin mara ffɣen wwin-d iselman, kessin dagi snaɛd iselman ɛebbun-ten x uɛrur. Wa ẓem cɛad tamara. Am rraɣma dalik ira ṣebban, teggen amya ṭṭfen g tmurt-nsen, ira uɛerqen ci, lmuhim tmurt-nsen ira ṭṭfen ges. Dik dɣa ɣa necnin, nnas ha xamis tekken jbad Urupa, xa nexra tamurt-nneɣ. La xeṭra daɣ ugermam. Agermam, niɣ ayrmam, niɣ ajermam. Tura waniti agermam aɣzin-t, uɛawed bnan-as aẓwa, ssasen aẓwa f uẓru. Tura mdak nnuɛ-inna rebɛa i tɣemman ɛli, xan ci nqas taḍuft ija, taḍuft-inna iqatin xaṭira, ha? Bnadem mara iɛum daɣ amin, d asqas qḍan, teṭṭef-it uḍas, teǧǧ, Allah yeḥfeḍ. Aṭas di tsemma di ḥamucen imeẓyanen, amin tɛummen g igermamen n waman, ṭṭqa, tḥar texsen amya taḍuft ija qḍan. Bnadem iruḥ yetmxawaḍ amya, annu min tetmxawaḍ, annu d asqas xṭa, xu teṭṭef-it, waca gi mmuten ɣaqen amya g igermamen n waman amin. Saniti, anḥit iruxa tsemma d izi s waddayen d izi ɛri, tamurt tizeggaɣt, illa tmarut ci ḥaja. Xa itban tsemma dak ci ḥaja n wazagzu mliḥ. Tbarek Allah. Ha, iqmas tkik ṣbeḥ si, ha tsemma ziyadkin, ziyadkin, tuɣa d adamiya. Ina muhim, taqqan-as tamurt ibeqquyen. Luxan ci ṭajid ci ḥaja n tamara, d beṣṣeḥ, ixeṣṣ ad awiɣ dayen tuɣza ya wadday, ad qeɛdeɣ ɛawed aɛratin, ad awiɣ deg uɣza, ad qeɛdeɣ, ɛad ɣa ffɣeɣ čča n tagragra. Bismillah. Xeḍra d awṣaru-nni, awṣaru, ṣaru. Xas deg ujenna i tmuɣ ṣaru-nni, tmama akken tsemma tṣewwat s ṭṭbacir, nas bcin patura ticemrit. Mi zid ak nnuɛ uẓru war ukuniti, cari ẓẓuɣan twaman, qqim ɣer uẓru d acemrir. Xas tmuɣ deg ujenna d acemrir. Ayi, d aniti, imi d-usiɣ awen ffɣeɣ-d ɛǧi tura daɣ ijewwanu. Aqcum anẓam ijewwanu, ya Rebbi xas ffɣeɣ aman. Bismillah, wala raqen daks. Rin tmun turi mca. Hayanu. Ha, iqa Murad. Murad ḥenka. Ruxa ad kemmreɣ abrid-inu. Daniti x uɣzar, waniti aṭṭas tidanuten mawjuda ɣanuten. Daniti g min ɛdan zriɣ ṣṣbeḥ zik, da ssawreɣ-kum-d x ukfir, mu ɣas agen ttaqan-tt dagas, taɣrast n tzizwa. Yak? Ruxa waniti d akfir, ɛad d azegza. Ɛad tsemma ur igi ci d aḥnit. Akfir, niɣ aytmatneɣ qqaren-as acfir. Mac mi ɣa waniti itemɣar, mac ad axer lweqt unebdu, niɣ g uneggaru-nni n tfeswin, isiri-d d aḥnit am aknaw amya. Itegg d aḥnit am aknaw taniti. Deg nnwar, deg ijmeɛ kan nnwar, ticci n vista la mliḥ. Netta ɣas iɛda unebdu, netta itaẓẓa. Itaẓẓa, itwerra aḥnit-nni am aknaw taniti. Zi sin, itaẓẓa waxxa tessa s wadday, itaẓẓa s wafiwen. Mac itri ɛad d azegza, xaṭer afiwen-is amya. Mac mi ɣa yeg d aḥnit, netta ɣa yeg d aḥnit, netta ad yaẓẓa. Taẓẓɣen-as wafiwen. Min ttasen ruxennit ifeǧǧaḥen-nneɣ ij nhar, lejdud-nneɣ. Ttasen ruxennit teqsasen-as taḥnit-nni. Am aknaw ssa zeg ujenna, aqit. Teqsasen-as taḥnit-nni ssa zeg ujenna. Tekksen-as, farnen-as afar-nni. Aqit am aknaw waniti afar waniti. Turi, ha. Farnen-as-t, ttaqan-t, ha. Mac mi ttaqan rux taniti, min das teggen? Qeǧǧɛen-t-id, ɛannun teqsasen-as s aqemmum awa, zi sin xewwen zeg ar ixer. Mac mi txewwen zeg ar ixer, txewwen qqaɛ, ad ttaqan ruxennit-nni mi qqaren taɣrast n tzizwa, uxa niɣ kaccu n tzizwa, uxa ddin ruxennit i tzizwa, teṭṭfen dags tizizwa. Ajeẓẓam, aqat tura d ijennayen ma yeǧǧan, ssa yusi-d ɛad cuf ǧǧiḥ, d anti n amya. Mi yaga mi yezu bac ad ten-ixwa zeg ar ixer. Hima da ḥaten d-izzenz gi ssuq, ifeǧǧaḥen-nni iṭaben tizizwa, niɣ ifeǧǧaḥen-as ixef-ins netta, ad ten-ixwa, ad ten-ig, anda iga netta tma ten-d-indi, dagi jjbel niɣ gi rkimpu, ad iṭṭef tizizwa. Issin uxennit, ad teffi tigramment. Da xeṭṭreɣ da inti ɣic n taddart, da inti ruxa, qbel ma xeḍreɣ d agragri, aqt ja n tcan d ɣza, d tcan d agragri, d agragri. Taddart-nni tsemma d ij n nnamudaj neɣ ij n lmital x taddart Urifi. Taddart Urifi ij nhar, xuṣuṣan ɣef dak twayar d ibeqquyen. Taf taddart tameqqrant d ucir amya, uẓru d ucir, aqt ɣir wesṭ, nnuqan-as-d ifudar am aknaw amya.